Ntawm no kuj yog kuv ib tshooj YouTube xav muab tso muag tawm nawb. Es yog hais tias leej twg ho xom cai xav yuav thiab no los ho sau ntawv lossis yog tiv toj rau kuv tus Facebook thiab kuv tus xov tooj WhatsApp ntawm no mam li sib tham hais txog ntawm tus nqi. Txiv huab tais, koj puas paub hais tias tam sim no tau muaj ib qho teeb meem tshwm sim loj heev nyob rau saum nruab nqhuab saum no lawm? Huab tais zaj na, txij li thaum uas tau tshwm sim tej teeb meem ntawd, ces kuv kuj tau tso kuv cov tub txib taug kev nce mus rau ntaib ntuj, es mus rau saum qaum ntuj seb cov neeg qaum ntuj saud puas pab los mus daws tau tej teeb meem hauv nim no peb ntiaj teb no. Hais txog rau ntawm cuaj lub niag roob tsuas tod, ces txij li thaum kuv cov tub txib taug kev mus rau ntaib ntuj lawm, ces kuv yeej los nyob tav no soj ntsuam xyuas cuaj lub niag roob tsuas tod los yeej tsis tau muaj dab tsi tshwm sim txawv li thiab. Yog li ntawd kuv yeej tsis paub dab tsi kiag li thiab na. Es yog li ntawd koj tuaj ntawm no ho yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim, tsis yog muaj teeb meem dab tsi loj heev los cas? Ua cas zaum no koj tuaj koj ho yuav coj koj cov tub txib coob ua luaj nrog koj tuaj thiab? Yog lauj txiv huab tais, tam sim no tau tshwm sim ib qho teeb meem loj heev, mas tej zaum nej cov neeg nyob rau saum nruab nqhuab saum no tseem tsis tau paub xwb. Nyob rau hauv peb qab thum dej, txhua tus yeej paub txhij paub txhua lawm hais txog ntawm qhov teeb meem ntawm no. Mas qhov teeb meem ntawm no yog hais tias peb mus daws tsis tau, ces nws yuav yog ib qho teeb meem loj heev li nawb txiv huab tais nawb. Yog li ntawd ho tseem yuav muaj tej teeb meem dab tsi tshwm sim ntxiv thiab? Ua cas zoo nkaus li koj yuav mus ntshai tag npaum li? Qhov teeb meem ntawd ho yog dab tsi tiag? Koj tes txuj ci twb loj tag npaum li koj lawm, ua cas koj thiaj li yuav ntshai qhov teeb meem ntawd thiab? Qhia los rau kuv seb qhov teeb meem uas koj ntshai ntawd ho yog dab tsi tiag? Hais rau koj ua txiv huab tais paub nawb, tam sim no mas niam tais poj dab Kaus Lias, nws twb tau tuav lub tswv yim uas yuav tau mus muab kom tau lub pob uas nyob rau tom cuaj lub niag roob tsuas tod los mus rau nws kav. Yog li ntawd tam sim no nws tab tom taug kev tuaj mus rau tom cuaj lub niag roob tsuas tod ze zuj zus lawm. Mas yog hais tias niam tais poj dab Kaus Lias tseem mus muab tau lub pob ntawd los mus rau nws kav thiab mas, ntshe peb txhua tus yuav tuag tag nyob rau zaum no li lauj txiv huab tais. Es yog li ntawd niam tais poj dab Kaus Lias ho yog leej twg tiag? Ua cas nws yuav mus muaj txuj ci loj tag npaum li ntawd? Txiv huab tais, ntshe koj tseem tsis tau paub txog niam tais poj dab Kaus Lias, kuv mam li piav nws tus kheej rau koj. Hais rau koj na txiv huab tais, niam tais poj dab Kaus Lias ces txawm yog tus uas puag thaum tau muab kuv yawg tua tuag ntag. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li tau coj kuv khiav los mus rau rooj teb no. Mas niam tais poj dab Kaus Lias, nws yog ib tug uas muaj txuj ci siab heev lauj txiv huab tais lauj. Ntshe peb txhua tus yeej yuav mus kob tsis tau nws kiag li. Thiab tsis tas li ntawd, niam tais poj dab Kaus Lias, nws yog ib tug neeg uas tsib heev, yeej tsis lam muaj pluaj siab mos siab muag rau ib tug twg kiag li. Tus twg yog ua tsis haum nws siab, ces nws yeej muab tom nqus ntshav tag li lawm xwb. Nws yog ib tug uas noj nyoos haus txias, tsis ntshai leej twg kiag li. Yog li ntawd thiaj li ua rau kuv txhawj xeeb tag npaum li no ntag txiv huab tais. Es yog li ntawd tus niam tais poj dab ntawm koj heev tag npaum li ko lawm es peb ho yuav ua li cas? Kuv los tsis paub li thiab txiv huab tais. Tab sis yog zoo li no lawm ntshe kuv yuav mus muab kom tau lub pob ntawd rau kuv ua ntej, lossis nrhiav lwm lub tswv yim. Yog hais tias tseem cia tus niam tais poj dab ntawd tuaj mus muab tau lub pob ntawd thiab, ces xyov zaum no peb yuav ua li cas li. Yog li ntawd peb ho yuav ua li cas? Kuv los yeej tsis paub hais tias yuav ua li cas li thiab. Tab sis twb muaj ib pab uas lawv hais tias lawv yog tswv xya cov tub txib no, lawv twb tau tuaj mus nrog niam tais poj dab lawv sib ntaus sib tua. Tab sis kuj tau muaj ib co, xyov yog leej twg pab tuaj coob heev li, tuaj mus nrog niam tais poj dab lawv pab lawm thiab. Ces tswv xya lawv cov tub txib kob tsis yeej, lawv thiaj li tau thim rov qab uas yuav los mus nrhiav lub tswv yim tshiab. Ces lawv thiaj li tau los ntsib kuv cov pej xeem, lawv thiaj li qhia rau kuv cov pej xeem paub, kuv cov pej xeem thiaj li los qhia rau kuv, es kuv tsis pom qab ua li cas, kuv thiaj li tuaj sab laj rau koj no xwb. Yog hais txog yawm tswv xya no kuv paub yawm tswv xya zoo. Yawm tswv xya thiab yawm phim nyuj vais nkawd yog ob yawm yij yawm dab. Yog hais tias ob yawm yij yawm dab uas yog phim nyuj vais thiab yawm tswv xya nkawd Twb tuaj pab peb lawm ces nyaj yuav tsis ntshai luaj twg thiab. Cia ua li no, koj coj koj cov tub rog thiab kuv coj kuv cov tub rog sawv daws yuav tau mus zov cuaj lub roob tsuas tod, tsis pub ib leej tus twg yuav tuaj mus txav ze thiab tuaj mus muab kom tau lub pob ntov kiag li. Thiab tsis tas li ntawd, kuv mam li tso kuv cov neeg mus hu kom yawm Tswv Xya thiab yawm Phim Nyuj Vais nkawd tuaj pab peb thiab. Tab sis me phooj ywg, kuv xav hais tias ua ntej tshaj koj yuav tsum rov qab sim nkag mus rau tom cuaj lub niag roob tsuas tod dua, es sim mus xyuas seb lub pov hauv zoo li cas lawm, seb koj muab puas tau los mus rau koj. Yog hais tias xum cia rau niam tais poj dab tuaj txeeb, ces xum tso rau koj, es koj sim mus xyuas seb koj muab puas tau. Yog hais tias muab tsis tau ces koj kav tsij txav kom deb, tsam lub pov tod ho lam ua tej yam dab tsi txawv txav rau koj thiab. Ua li ntawd, cia kuv mam li rov qab mus saib seb kuv ho muab puas tau los rau kuv. Ub, tsis tau lawm lauj. Tam sim no lub pob hauv no tseem muaj zog tshaj thaum ub lawm thiab. Yog zoo li no, kuv yuav tsum tau rov qab tso. Yog kuv tsis rov qab, nyob tsam lub pob hauv no yuav muab kuv nqus thiab. Yuav tau rov qab tso lauj. Txiv huab tais lauj, tam sim no lub pob ntawd nws txawv lawm lauj, tsis zoo li puag thaum ub uas kuv mus lawm. Tam sim no lub pob ntawd nws loj heev lawm thiab muaj zog heev. Nws twb tau muab cuaj lub niag roob tsuas tod nqus ib daig zuj zus, tam sim no cuaj lub niag roob tsuas tod khi tag li lawm thiab. Mas nws lub zog loj dhau heev lawm, kuv yeej txav tsis tau mus ze kiag li. Ntshai tsam nws ho yuav nqus kuv thiab, ces ntshe kuv yuav mus muab tsis tau lub pob ntawd rau kuv. Mas tam sim no tshuav tib txoj hauv kev uas peb yuav tau cheem tus niam tais poj dab ntawm no, kom nws tsis txhob mus muab tau lub pob ntawd rau nws lawm xwb. Ho yog peb cheem tsis tau nws, es nws tseem mus muab tau lub pob ntawd rau nws lawm thiab ces peb ces ntshe tag li no li lauj txiv huab tais. Txawm zoo li ntawd lawm los kav liam tsis txhob txhawj, tsuav koj tsis ua li cas xwb ces zoo lawm. Kuv twb tso kuv cov tub txib mus rau saum qaum ntuj lawm, cia lawv mus txog saud seb txiv huab tais qaum ntuj ho hais li cas, seb nws puas yuav los mus pab tau peb. Hawb yawg, tuaj txog kiag ntaib ntuj lawm ntag lauj peb os. Cov yawg, sab rau heev lawm, so me ntsis tso peb mam li mus lauj. Tuaj ntau hnub ntau hmo no tsis laib so li lawm. Txog ntaib ntuj lawm ces so me ntsis tso yuav nce ntaib ntuj lauj thiaj li muaj zog nce lauj. Ub lawv, neb tuaj dab tsi no na? Neb tuaj nce ntaib ntuj los? Es neb tuaj qhov twg tuaj cas neb ho tuaj txog rau ntawm ntaib ntuj no na? Me phooj ywg, peb mas nyob deb heev tuaj. Peb tuaj ntau hnub ntau hmo mas peb thiaj li tuaj txog rau ntawm no xwb. Twb yog peb tus txiv huab tais txib peb tuaj kom peb tuaj mus nce ntaib ntuj mus rau saum qaum ntuj no ces peb thiaj li tuaj xwb. Ub, es yog li ntawd ho muaj teeb meem dab quas tsi, ua cas neb tus txiv huab tais tseem txib neb tuaj mus nce tus ntaib ntuj siab tag npaum li no thiab na? Ub, es nej nyob no nej tsis paub los? Peb niam paub paub os. Es ua cas muaj teeb meem dab tsi nej ho tuaj mus nawb? Yog li ntawd mas hais rau nej paub lauj, tam sim no mas nyob rau tom txiv huab tais qab ntug, nim no qhov chaw kav tod mas tau muaj cuaj lub niag roob tsuas loj loj los mus sib ntsauv ua ke mas nyob rau ntawm cuaj lub niag roob tsuas sib ntsauv ntawd ces cia li txawm muaj ib tug niag hwj chim dab tsi, nim no muaj muaj hwj chim nqus nqus, nim no tej tib neeg thiab tej tsiaj txhu nyob rau tod ces leej twg mus ze xwb ces yeej raug nqus li lawm. Yog li ntawd txiv huab tais tsis pom qab yuav ua li cas ces txiv huab tais thiaj li txib peb tuaj mus nce ntaib ntuj mus rau saum qaum ntuj mus, nim no hais rau txiv huab tais qaum ntuj paub seb txiv huab tais qaum ntuj puas los mus pab tau peb na has. Ub, es neb hais tiag los hais dag mas? Ub, hais tiag tiag ho. Ub, es yog li ntawd neb hais tiag tiag ntag, hais tsis hais tiag tiag los mas? Es nej nyob ntawm lub zos no los? Aw, yog kawg mas, peb nyob ntawm lub zos no. Es yog li ntawd no ces es peb ntsib nej li no xwb es nej kav tsij mus seb es nim no txiv huab tais qaum ntuj hais li cas rau nej. Ua li ntawd los mas, es tam sim no peb sab sab thiab peb so ib pliag tso peb mam li mus. Ub, es neb tseem sab sab? Yog neb tseem sab sab ces neb so ib pliag neb mam li mus los mas. Es mus seb nim no txiv huab tais qaum ntuj seb hais dab tsi rau nej, nej coj los qhia rau peb thiab nawb. Ua li ntawd los mas, ces peb mus seb txiv huab tais qaum ntuj hais li cas rau peb, peb mam li coj los mus qhia rau nej thiab. Peb los ntshe peb tseem sab sab, ntshe peb tseem los mus so ntawm nej zos no thiab, peb mam li rov qab mus tsev. Ua li ntawd los mas, es yog li nej sab sab ces nej so ib pliag nej mam li mus yom, es peb mus tsev lawm os. Ua li ntawd los mas, nej kav tsij mus nej. Ub, thaub, cov niag puas tab lawv hais tias nyob rau tom lawv tus txiv huab tais ntiaj teb thooj niag av muaj cuaj lub niag roob tsuas ua ke, nyob rau tod muaj ib lub nyuag hwj chim haib nyob rau hauv nqus nqus neeg no es. Ub, tej zaum yuav yog pov haum pob. Ces wb coj mus qhia rau peb tus txiv huab tais nab seb peb tus txiv huab tais nab puas mus muab yog. Zov puas yog es, tam wb mus qhia rau peb tus txiv huab tais nab paub, tsis yog peb tus txiv huab tais nab muab wb txiav rab rab, tam tua es tsis tau tua pua poj niam pw. Ub, tsis iab ob iab ces ob iab ob txhiab. A, thaub, thaub hais li ko mas, wb twb ob leeg paub ces wb ob leeg mus qhia thiaj li yog ho. Yog yus paub ib qho dab tsi yus coj mus taug xaiv li no ces yus haib haib lawm. Ub, yus taug xaiv tas yus haib haib los? Hais tsis maub, yus taug xaiv tas ces yus haib haib lawm. Koj tsis pom nim no peb cov neeg uas taug taug xaiv no ces taug xaiv tag nrho ces yus ces lub siab tshav ntuj nplig nplaum nkaus li nyob saum qaum ntuj, ho luag ntsia yus ces haib li haib xwb os. Es txhob hais dab tsi ntau ntau, mus wb kav tsij coj mus taug xaiv rau peb tus txiv huab tais nab paub xwb, peb tus txiv huab tais nab thiaj li hnav wb. Yog li ces wb mus qhia rau peb tus txiv huab tais nab paub yom. Yog li ntawd ces mus wb mus. Tos saib nyob rau ntu 11 txuas ntxiv tom ntej no. Es thaum kawg no kuj thov nej sawv daws ho pab nias like nias share thiab nias lub pob subscribe los sis yog lub pob tiv tam pub rau kuv Npis Yau Xyooj thiab. Es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua.